Pod mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Hoy mga fans, pagkusuga ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonselo sa hapon. May health tips asin mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyang orasyon. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Aray na hapon, merienda, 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 merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. Terindog na, terindog, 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 terindog. Maray na hapon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano. Saan man na partikan mundo. Welcome po sa indong programang Pinky on Mo Baby. Ngunya pong aldaw ni Lunes. Pasensya na kamuta on the way pa lang kita sa satuyang istoryo. Ngunya na hapon. Hali kaya kita sa opisina kang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nakipag-meeting kita sa mga miyembro kang Earth Savers Club. Ha? Sa tuya, tabing Earth Savers Club. Nagipag-meeting kita ngunyan, mga tugang na hapon. In fact, binayaan ko na dahil pa man natatapos ang samuyang meeting. Pero nagpa-excuse kita sa mga programa kita ngunyan. Pinag-finalize mi kaya so possible topic, no? For Kaya programs yan. So Kaya program baga, mga tugang, kay puhanta ki magayon na content duman. Puhanta dumang ki magayon na mga preparasyon. Kaya every Saturday, alas 2 in hapon, sa inong nantabayanan po ang Kaya program. Dili po sa DCGB, yan po ang mga gasta kayan, naklampukan mga eskwelahan. Kaya halik ito sa opisina, yan duman ang mga taga-OCNR sa panginginot ni Ma'am Dolores Tabi, ni Ma'am Dindin, buda tabi si Madam Gina Visaya, Presidente kan Earth Savers, buda nagkapir ang mga school heads, tabi, and representatives duman, yaraon duman, topic pa nag-finalize may tabi, so sa tuyang sa Kaya program. Kaya lang, makikipag-meeting pa kami sa opisina kan Schools Division Superintendent, hindi po sa Legazpi City to finalize everything, ngani po na maging legal sa tuya tabi na pagtutugot, lalo na sa mga aki na maparasiring tabi dyan sa mga eskwelahan, mga tugang na magiging guest po kan sa tuya na programa. Okay, so yan tabi ang sa tuya na kwana, yan tabi ang sa tuya na ano ini, yan tabi ang sa tuya na ano ini, ang sa tuya tabing hilingon, mga tugang sa mga maabot na aldaw para sa Kaya program, hindi po mga tugang sa DCGB. Okay, o totoo lang ang sa tuyang mga samno sa pagkabuhay ng tao tabi kami. Ayaw na ko sa baba kan DCGB. Ay, aray ko. Ayaw na ko sa baba kan DCGB. Baba na muna po ako. Mabalyo na kita sa tuyang studio ngayon na hapon. Kaya pakiplay mo daw tabi dyan. Ito nyo dyan. Si Casey. Una Jerome. Kan sa tuya na jingle dyan. Matransfer na kita sa announcers booth. Kan DCGB. Sandali lang po. Di magparehero. Paragos ang Pinky on Mo Baby. Programang pagkonselo sa hapon.
hapon. May health tips asin mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyat orasyon. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Hoy mga fans, pagkusog ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonsuelo sa hapon. May health tips asin mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyat orasyon. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Hoy mga fans, pagkusog ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonsuelo sa hapon. May health tips asin mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyat orasyon. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Hoy mga fans, pagkusog ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonsuelo sa hapon. May health tips asin mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyat orasyon. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo
Pilipinas pagkusuga ang radyo. Alas 3 na nun naginibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni tao. Programang pagkonselo sa hapon. May health tips asin mga tataramon. Oy dangugaan sa kuyang orasyon. Oy Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Oy Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Maray na hapon po. Hello, how are you today? How are you, my friends? This is your friends Henry M. Welcome to our program Pink and Mo Baby. Here on DCGB 729 kilohertz. This is my partner. Maraw itong epekto sa kuya kan kaon ko ngunya na hapon. Maray na hapon tabi sendo. Ay, alat nga na. Ay, hindi pala nawara sa glass ko. Pasensya na kamuta. Hala ko sa meeting ko niyan. Pagabot ko sa DCGB, yaon sa kuyang amigo. Ha? May burbit-bit na sarong tiklis na siguro mga 500 pidaso itong abokado. 521 na abokado. Dara niya. Mga pirang tiklis itong abokado. So, manager kang Manila, ano ito? Karaya amigo ang tirada mo. Amigo ko kaya niyo. May dararang amigo. May daradara tabi na kuan. May daradara tabi digdan sa kuyang amigo, si Pading Emerson Manila. May daradang abokado niya. Ano abokado baga, ano yan? Casey, nagkaon ka Casey kay abokado? Nagkakaon ka? Nagkakaon kang abokado? Santol, nagkakaon ka? Nasabi ka nagkaon ka santol? Di ba? Ano masiram sa santol, aber? Ang masiram sa santol, pigahalo ng pisog. Oh. Nadiskubre ko na ang masiraman pala sa abokado, hahalonon mo man ang pisog. Sabi kan sumaglola, Nene, anong kaduratan mo yan? Kung ano-ano na permino sa lalaki ang kariba mo, kaya mo nang humalon kipisog santol? Sabi Pading Emerson, amigo, Pading Emerson, sabi kan sulola, sabi kan aki na daraga, ay sus ko ngaya si May. Baka ulang ngaya may abokado, piso santol. Pati ngaya pisog kan abokado, kaya kung halunon. Pero, maray na hapon, Pilipinas. Pangyayari sa mga baka, sinakayan ko sinakayan ko so auto kan sa kuyang amigo. Si amigong Emerson Manila, sinakayan ko, magayununon pala nitong autong ito. Salbatan ng gayon kan auto, garingan niya ako may, salbatan ng gayon palang kan autong ito na usong niya na, barato na saday sa makina, pero mahalon kaya so kay Pading Emerson na auto. Mahalon. So sa kuya, kaya ko sa mga kon sa nabaga. So barato lang. Di ba? Kaya naluy-haloy ko magsagata. Alam mo na bayaan ko itong abokado. Pero tao na, sa mga samno sa pagkabuhay ng tao, ang pagiging marites may marhay na epekto sa utak ng tao. Kumbinsido ka kaiyan, Casey? Ang pagiging marites, ang pagiging chismosa da junior na pulis, may maray na epekto sa tao. Now, ay yan si Jasmine. Yan si Jasmine, ano? Gusto mo na tita Jasmine? Okay man sa'yo mo?
Angel, musta sa mga tugang may mga follow-up report? Babalikan sa taon-taon diyan ha. Kamutabing mga chismosa, kamutabing mga chismoso, may sa totoo lang, may maridang epekto. Mga tugang sa lawas palan, asin sa utak ng tao, diga po kimaray na epekto. Yan ang pagtahi-tahi ki istorya. Mapagalon baga, it requires creativity. Ha? Tatahi-tayon mong istorya. Babalikan tayo yan. Angel, mustasa, nasa linya. Good afternoon, Angel. Maray na hapon, VP Henry. Maray na hapon sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga follow-up report pa. Bako man basura, kundi mga scrap, argan bakal, plastic, asin iba pang tigbabakal sa junk shop. Ini ang paglilinaw ni Kapitan Benjamin Rosin, kan barangay Taysan, Legazpi City. Katawlokon ka. Nagilugokan. Paguna ko, basura, scrap palan. Scrap. Buda nagiulo kong bago kan, bata magayon sa porma mo, basura ang pigo-cover mo. Sinusmin man kaya tinaro subado ko. Bata magayonon si Angel Kasubawaga, nag-lipstickon pati buda nagkaroon naka-make-upon. Patangkiri niya, bago triman. Awano ka, pigo-cover niya palang basura. O nga niya, ano sabi ni Kap? Inian na paglinaw VP Henry ni Kapitan Benjamin Rosin kana Barangay Taysan. Manungod man sa concern kan nag-apod sa imo. Manungod sa pigsasabing basura na nakatambak sa may entrada kan sarong subdivision sa nasabing barangay. Partikular na sa Santa Monica subdivision na sa gilid asin sa likod na parte kan mismong residente kan kapitan kan barangay. Okay. Sinabi VP Henry Casubago ni Kapitan Rosin na ito parte kan sa indang negosyo nga ni and then may mga magakanigong permit na nakakuha sinda ka ito and then ang problema lang da VP medyo na antala itong supag kuha duman dahil ang tanan ni dipisilan sila kan pag-contact duman sa makuha ka ito and then nagkakasundo sa presyo kaya itong kukaon. Dagugun ta VP Henry ana paliwanag ni Kapitan Rosin sa Barangay Taysan, Legazpi City. So ito talaga sa part ito kan samoyang negosyo bali nyaon dyan mailing mga niya sa samoyang business permit na talagang nagabakal kami kay junk o junk shop or scrap materials. So itong duman sa part sa likod ko ito duman po talaga nakatambak so sarong tambakan ni kan mga scrap although duman so iba nasa lab so iba nasa gilid man kan bagkan tinampo pero bako man nag-agi man lusot man outdoor. Ito po doon naman nakatambak sa mga bakal o scrap na kabilya o bakal. Although dahil pa man ito na ikakarga dahil pigaalat pa so tamang presyo, dahil man naapudan so itong sudat pigdadaran. Kaya dahil man maaloy ito tapos nagawara nga ni duman o kaya ipapabakal man po. Bako man po ito basura. Mga perang siwana na ito po duman ka? Basta dinara nasa more than a week na po ito duman. So dahil pa nakukontak sa daraan kaya medyo nagkakaproblema. Tango niya nagbabaraba sa mga presyo. Apo. Sa mga Agosto kaya. Opo. Any asseguration po yung tukap na mahahali po ito duman na mga yung pwede, mga baka matukontak mi na o kaya sa ibang daraan. So mga siguro more than a week madadara. Kung doon nagdadangada ang pista, duman talaga naman kami. Symbol kan sa parade so talagang dapat malilinig po ito. Mahali man da mga BP kasi man da maasabot kan To be fair, tabi, Kwan, in fairness man kay Kapitan, iyan kay Asika, bago naglaog sa pagiging barangay official, iyon ano ng negosyo niya, tama? Opo, BP, opo. Nagabakal man talagang kimang scrap si Kap? Pati nga ni ibaga BP mga niyog. Nagababakal man ta. Kaya yun na, budang harong niya na timing na harang na dyan sa may barangayol. Bako may to BP barangay hall. Kaysa ito lote, tabi, ay harong ninde ito, di ba? Opo, BP. Sabi niya sa inda da BP sa likod mi nga ni ngaya. Di sa harong, private, iyan na lote kaysa ay. Ang sabi Saya, niya BP sa inda po, opo. The private property. Private property. Kaya sa indaman talaga ito, di ba? Okay, sige. Di ang problema ni Kapalan, tayo nagkasundo sila kang presyo. Kaya nagkakasundo, BP ba? Talaga para harabas na daan. Kung ipabakal niyan sa nang kibarato.
Para lang mahali. Sabi si Kapitan, sarabayon niyang Mr. Maceda ini. Ano nga yung pag-question? Papalugion niya kay negosyo ko. Pero okay man pala. Opo, okay. Ipapahali man ito. Ang asagarasyon niya duman. Tapos ngaya, araw kaya, may nakakaabot na ngaya. Oo. Ihalion mo man nga ito. Lalo lang ngayon nga na harali na ngaya ang fiesta. Talaga ngayang iiwan ni maman niya na makahanap. Kung dahil hindi makontak ito, mahanap sa ibang buyer. Iba man kaya ang paghiling kan publiko tabi, Kwan, Angel, bago na kay basura, pero mananggad, pero mo yung hiling talaga, basura, pero mga scrap mananggad palan. Apo, VP. Pakilo niya na, kay madali nga ning mawara naan. Sige, apo na ko gararay siya. Para bang VP sa mga kaibanan niya duman sa konseho. Masabi si Kapitan, mapalugi nga okay ni. Lugi nga yan, negosyo. Okay, ngunyan. VP. So, sa iba pang concern, kaso bago, nakahuron ko si Office of the City Environment and Natural Resources Legazpi, Sir Engineer Lino Benjo Calieja. Manungod naman ini VP Henry duman sa concern kan publiko manungod dyan. Sa bako marahay na parong iyo pala, saro pa. Okay. Alas 8:13 kasi bagong aga VP Henry. Pagtalikod ko, nag-abot man sa garbage truck na pigtaramanta ka na. Ito. Pigtaramanta ka ng halion iya. Di ba? Pigtaramanta ka ng ito, siguradong halion yan. Nadili lang sa abot ka truck. Nadili lang da, VP. Dumi na lang ganito ka apat, asuplaso tabaga before 3. Ayun man kaya asuplaso ta. Di ba? Opo, VP. Pero ang good news ko niyan, tapat sa basura, nahali naman duman. Na VP Henry. Ang paliwanag ni Sir na Calieja, oral daw man daw po nagko-kolekta ng basura. Ito sa indang mga garbage truck din sa nasabing merkado. Oral daw nga niya VP, mga alas 4 event din yung aga. Ikaw halida ni VP Henry na enot. Itong mga arogan na hinali na mga asang, mga hinali na partikan na sira. Pero dahil nga niya oras-oras, may nagsarakat niya na nagbabakal, dahil naman niya maiwasan niya talaga na. Sa basura. Yan. Okay. And as of now, nasa 11 mga garbage truck ang nagtatarabang para magkulagsakan mga basura digit sa tuyang palibot. Salamat kay Engineer Calieja. Opo. Saro pa, VP. Igapang saro. Ay, sano na? So, duman na So, mga reklamo duman sa walkway? Walkway. So, ako, VP Henry. Inapudan po si Sir Andy Marbella. Tapos, after ka ito, pinasyaran po ninda dyan sa area na iyan. Nakabarong pa nga ni. Bilang pagtauman VP ng konsiderasyon, muna na daw, pigtugutan man gararay ni Sir Andy Marbella. Mapapos niya sa mga paninda. Pero ngayon sa aga, bawal na nga sinadigdi. Bawal na nga sinaduman sa mga ano sabi kan mga tao nato to bininda sinaduman? Hanap buhay, VP. Iyo nga ni, pero iling mo naman ang ganaan. Pwede man ko ta, duman sinda sa, buda, iyang baga, may tukawan baga iyan na. Jesus ko. Wala naman, VP, sa tukawan. Di madagit sa mga, uy, si Sian dining nakabarong. Apo. Tigulo ka muna naman garing so, amigo ta. Di talaga maniwang inisi. Awinda. Magyari sa maabaka. Ayan, VP. Sa aga, balikan ko gararay na area na iyan. Sabi ni Sir Andy, tigtawan ko man ngayon sila sa konsiderasyon. And then sa aga, bawal na talaga ngayon sila. Mandadakop na ngayon kami. Harali umi na ngayon. So, confess karon mi na ngayon duman sa mga paninda ngayon. Iyo. Alanganin man talaga. Ayan baga, government property. Pati so tukawan na gari sa diskoral. Ano po, ang diskodal? Aram mo ang word na diskodal? Diskodal. Ang tukawan, so gari baga baraylihan sa bulod, so sa barangay? Na nabubugos ang duwang butong? Ang hapon kan, diskodal. Tangkas-tangkas. Oo. Dahil man ko dapat pigi ko pa. Dahil lang madagit sa mga paratinda dyan. Dahil dapat pigi ko pa. Wala. So tawo kayo, nagreklamo na. Tanao lang sila, pag nag-aagi manangga, tama man sa publiko, di ba? Yes po. Ikaw kita mang lugar para kita, dapat kita magnegosyo. Okay. So, yan, VP, ang mga follow-up taman and pag-connectar sa mga dapat na ahensya o opisina kan gobyerno na dapat na mag-action kayan. Okay. Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa mga follow-up report. A very good man din si Angel Mustaza. Thank you, baby Angel.
President Angel, tataw pa ko mag-chat-cha. Ikatabi, Casey, anak, tataw ko magbailing chat-cha. So, atras abante. Lagi tataw. 3 steps forward, 3 steps backward. May ko kaang kipigapo na double pasada. Di mo aram yan? Ay, mga aram kayo sa mga kuana, mga TikTok ng mga aram. Ikajiram, aram mo ang bailin na chat-cha. Oh, si John, aram ka ni John. Ang satsa. Inda si Nicole kung aram yan chat-cha. Sa barangay baga, nagabarailan mga sa SK. Si Shara gari, di ko aram kung ano aram ni Kwani. Hindi ko aram ni Shara ang bailing cha-cha. Ang aram pala ni Casey, square dance. Ang square dance so, anong tugtog ka ni square dance na so, ano nga na yan? Basta kung tugtog yan na square dance, di ba? Madali yun man na step yan ng square dance. Pinaka mapagalo ni Bailey ang kwan, ang tango. Tango Buda, boogie. Boogie ang pinakamapagalikuan. Alright, o sige. O beno. Palo apuntapan iba pang mga istorya ngo na ipagkahapon. Didi po mga tugang sa Satuya Tabing Programa. Aramon tadawan iba pang mga istorya sa Satuyang Programa. Joshua Bino, anong latest dyan? Yes, Biti, maray na hapon sa mga paraan tabay. Po mas o menos 5 na ang nagadan. No. Asin saro ang sagkod ngunyan irido. Matapos ang madugong krimen na simana ng pinagsuprehir Grabe. na nagkapirang residente sa Hausan Village, Barangay Tabon-Tabon, Daraga, Albay. 5 ang gadan. 5 ang Sarong gadan, irido. Ang biktima. Pagkatapos kan sarong simana ng madugo na krimen. Opo. Okay, go. Ang mga biktima, mga atama na kambing, asin ang suspect, tigtuturo, mga buhik na ayam. Diyan iyan pinagko-problema sa Hausan Village, sakop kan Barangay Tabon-Tabon sa munisipyo kan Daraga, Albay. Asin dahilan sa kagustuhan kan mga residentes na marasolbiran ang problemang ini, nagdulok na sa tabang kan DCGB News Tabi BP kung sain sa pag-follow up niya to sa nasabi ng lugar, pinasyarantay ni kasubagong aga, digdi niya to na kumpirmar sa mga residentes na mga makahirak an atama nindang kambing dahilan ta an iba burulwat antulak, an iba man tabi BP Henry, ang natatada na sa napayo, halos mo yan ang ano, Diyos ba? Pigakaw ka na kaya ang kanding na buhay? Gariyo, may litrato nga ng pinailing sa kuya, natada ng gadpayo. Talaga? Oo. Grabe na ang problema kan mga gamadya nandyan. So iba man. Ang apod kan sa naga, Ido. Oo. Ang apod kan sa naga, Ido. Tapos, so mga taga-albay, kuwan sa na. Sa tuya, apod sa tuya, ayam. May ingat nga, may ido nga dyan. Tapos pagurang kan, pagdagit kan, apod kan, gamadya. Salbatan ng yung gamadya ini, ano ngunyan? Ano nang solusyon kan? Ngunyan, uyakan mga residentes na mag-action ang barangay, asin, kumbaga, sirilaudon sa mga ayam. Okay. Panahin na makaperwisyo kan mga atama na kambing, tamala nga nila, 5 na ang nagadan. Si Kapitan Rick Rodriguez, kapag pakipaguron kan DCGB News, pag mimitingan o kaya paguro na ka na sa indang konseho tabi BP Henry kung ano ang posibleng aksyon and sigun man sa iya bulan kan Mayo kan nag-request sinda sa Municipal Agriculture Office kan Daraga, Albay na magkondukta nin pagsisilo kan mga ayam dahil ang tanapiperwisyo na talagang maray tabi BP Henry ang mga residentes maging sa kumpirmasyon na Kapitan Rodriguez iguanak yung mga blotter reports na barangay ninda may kinaraman sa incidenting ini tabi Henry. So na kaya sa ngunyan ang pangapudan sa naman kan mga residentes iyo ang tulus-tulus na dapat ma-action ng ini BP Henry ka na barangay o kung iba pang ahensyang pwedeng makatabang sa napiperwisyo ng marhay nagkakagaradan ang mga atama na kambing asin bipisilon tabi BP Henry ang paglalapag
kan mga may sarili, kan pastidyosong mga gamadya. Gari, Diyos mabakuan maray na. Gari ba ko yan maray na, gari, bad news yan ah. Not, de ko abot ki pag-isip ang de ko ma-analyze ko niya na po na. De ko ma-analyze. Ano masabi mo? De ko, si say may sadiri kan mga kanding. Mga residente, atama ninda. Residente kan, Kang Hausian Village. Hausian Village. Nagaratam na tayo gudang gigakudan kang kanding. May lalawigan dyan. May ano kayo ni BP? Sa ibang portion kan kan village, Oh. mga maawot. Igwa. Tiga ko dan mga kambing. Okay. Diyo. Iyan na maawotan. So harani yan sa tinampo. Bako man gilid si tinampo. Sa laog kang village. Sa loob mismo kan subdivision? Oho. Okay. An mga ayam nang kaysa yan mga gamadya na Di maaraman. di man kitag sarili dyan sa laog. May, ang sabi kan residente, kang may inabiktimang kambing, nilapag ninda sa mga ayam. Oo. Naglaog sa harong-harong. Dyan sa Compound kang village. Oo. Ngunyan, tinuktukan sa may sarili ka harong. Oo. Kaya so ayam mo ngayon, ang biktima ng kambing. Oo. Ang sabi dakan may sarili, mahukuman ngayon ayam. Oo. O kaya ngunyan, ang problema ang residentes na iba, kung paano ninda lalapagon, kung sisay talaga may sarili kan mga ayam. Duwang bagay, dahil man nag-aako, Oo. or minsan man talagang dahil masabutan kung may sarili o dahil ang ayam. Oo. Okay. Diyan matitising ang abilidad ni Kapitan Rodriguez ha? Tapo. Dapat yan ang mga ayam na mawara yan. Oh, ano sabi ni Norin may meeting na narakap? Sabi ni Ka, pagurulan na rin na sa barangay. Norin. Asap. Opo. Giri makaulukon man ang kunay masolusyonan ng gamadya na yan dyan. Ibig sabihin, sa mga tao, daw guno kan mga ayam. Ang medyo baka, tamali. Imagine na, piglalapa kan mga ayam ang kanding. Opo. Oh. Sige makatupar natin ito ng kiayam. Kikaw ng ang kanding kibuhay. Anong klase yan? Bagong karaw-karaw. Ang problema pa, Oh. halos kadaklan na oras kan pag-operate kan mga ayam, matanga sa bangge. Okay nga ni. Sabi nga ni... Pero piplanuhan man kan mga ayam. Bro, may kanding ngayon nagkakakudan naman oh. Ano nga bro? Ngayon, ayam 1, break. Ayam 1. Yes, ayam 1. This is ayam 2. Where are you? Didingin ako sa may kanto kang kudal kang napokor. Ayam 2. Okay. Please call ayam 4 and 5. Ayam 4, aram 4, ayam 4. Where are you? Nagitiripulan mga ayam. Sana paparong ninda yan, Joshua. Oho. Oh, ano na solusyon dyan? Sabi ni Ka, pagurulan sa barangay. Duwang solusyon ko dyan. Na-question ko. Sa agriculture office, duman sa initial request nila na pagsilo. Iyo. Duwang solusyon ko dyan, Joshua. Oo. Primero, pundo ng pag-atamang ki mga kanding. Oo. Kudi, giri mas maray na atamano ng kanding, tapasira mo ng pulutan. Kandingga. Ikadua, ang mga ayam darakupon. Oo. Oh. Oh, ngunyan, apera kayan si ding pwede aksyonan kan municipal agriculture. Mapalap na sa barangay. Ah? Mapalap na siya duman sa initial request niya na magsilo. Sa nag-request nila kang May, kang Mayo. Karon man ganyan, ayuson man gadi yan dyan kang kuhan, kan ano ni, ayuson man gadi yan kan ano ni, kan barangay, kan munisipyo. Sa agriculture mo yun sa agriculturista dyan. Melji Matosinyos. Ha? Si Ma'am Melji Matosinyos. Karon na daw si Ma'am Belgi sa aga tabi. Opo. Karon na daw tabi. Kung ano may tao, dahil ko nasusuko ng anong tamang solusyon. Pero karon mo si Ma'am Melgi, kung mapanon mga ayam na iyan dyan, darakupon. Oho. Takon din sa dagsadiri ka yan, di sisilo baga yan. Di ba? Oho. Pagkasilo akan mga yan, kikwan baga yan, o ning ano yan. Ano yun eh? So, di-dispose. Oho. Kung di bawal baga sa cruel sa animal, di ba? Di ba ka? Nagmangno ka magan, so ayaw mo, ito na sa langit.
Naramdaman ko so. City Health Society bit ka itong dati si Dr. Andes. Oo. So neighbor me may nawarang ayam bata so nakaluwas sa kudal. Oo. Di hinanap. Nasa ligas bibaga Diyos ba? Pagka ayam mo nagparalagaw-lagaw, di na ko pagayan. After 3 days, baga bibago ta kanduman sa impounding area. Pag nagki-claim, di decision ako nang gigibon kaan. Sa log kitulong daw. Di na po si Dr. Andes nga ko, Dok, hay na po. Di yun na nga ko, hay so ayam. Siguro nga, so nasilo, baka nga nakuha nga yakan mga pag-iriba ito. Oo. Nga ko, hay na so ayam. Ay, sarong si man nangyayari. Hay na nga ko, so ayam. O, to na nga sa langit. Pasti na pala. Saka. Pero challenging ini tabi Joshua. Challenging lang ang mapil ni Kapitan budakan municipal agriculture. Correct. Testing nga daw. Paluwa pa daw tabi sa iyo. Opo. Okay? O, sige. Ayan, DP Henry, ang madugong krimen. Oh. Matahaw kan mga Kabaga. kurumandingon atin mga ayam-ayamon. Oh. Joshua Bino, DCDD. Saka baga. Oh, Migo. DP. Ano naman sabi mo ka? Ang apod tabi kaan, asosasyon. Ay, salbatan ng tibay mo. Hausian Village Asosasyon. Asosasyon. Matibay yun ka ano. Dapat makahurong tang presidente ka ito. Ano? Tinawang kaya si BHF. Ha? Tinawang kay BHF sa mga ayam. Nagururo pa rin. Ayam to, break. Tapos, dapat, inikot ang, so nagsisilo baga ka na grupo. Yes. Pag may operasyon sinda, dahil na nila pagbulgar sa GC. Di na, tama ka. Di man dapat na istorya mo yan. yan. Mga ayam. Ata na nga ni. Ata na Pag nga yao ni. na sinda, nawawara. Yung nga ni, may mga intelligence man. Kayo nga ni. Oo. Doon bagay yan. May intelligence o ayam o talagang habo dakupon. Ata yun na nga ng pigasabi ta. Iluwas ta nga yan, hindi sa nang makwata. Pwedeng arog ka yan. Iya paga. Kaya batisting ta nabilid kayo sa tuya ng mga otoridad kung paano yan. Although mga medyo satire, satire ang mga istorya. Pero, kung seryoso, imagine pigala pa ang kanding? Iyo tabi. Actually, may bago na naman na ano duman, na maritisan duman. Ang sabi daat, taki da, maka nga, ibad nga yung aswang yan. Nagkatawang aso. Iyon na naman nagluluwas ko niya. Nagkatawang Gawin ako ni Joshua yan. Okay, maluya din na ko ha. Awin na. Pangyari. Pero ako lang, kasi seryoso talagang problema tayo yan. Magkipig-ulog-ulugan talang baga. Pero seryoso ang pa rin, magkanding takbong kay ayam. Kayo nga ni. Kikaraon pati. Salbatan ng pangyayari sa Mauraro. Ano ba yan? Maray nga ni, matibad sunod kan, baka ulang ganding, baka na. Yun na nga, maglapa ng kibaka. Problema ng kang komunidad. Ay, nako. Okay, salamat, Migo. Salamat. Diba, ilingon nindo yan. Tabi, ito pala ang mga taga Hausian Village Asosasyon. Baka ito, nakakuha pa kibiitsip dyan kay Kwa. Nakakuha ba kay, ano yun so amigo ta. Diba? Oh. Di, ano na kita? O sige, Diyos, pakipollow up mo tabi kaya yan, ha? Ito. Daiman pigkanding ang kanding, masiram kaldereta. Yan, salamat. Para katurugan man sa nanikap, iyan na problema sa mga ayam dyan sa Hausian. As in, haluin na, baka lamang mag-aksyon si Kap, ta na-report na sa DCGB. Yung nga ni yan ang ipa, matisting ta sa aga. I-follow up ta. Ang solusyon kanhin, iskupita. Mate, bakalon mo na tabi sa scrap ni Kap. Maray na hapon tabi, sir. Orasyon mo po ang babaeng pumatol sa may asawa na at senior na pati. Neling mo na.
orasyonan ko daa. So, babae, mga tugang na puminatol sa may asawa na. Gurang na pati. Uy, dedo ka mukaan magpapara kuan ng mga. Di mo man kayo, sabi yung tapang, sala yun. Sala siya. Wrong from the very beginning. Pero yung mga taong ini na namumuya sa mayagom, dapat na itapaghusgahan. Dapat na itapaghusgahan. Dapat sa mga taong ini kahirakan. Kahirakan, tawanan ng paliwanag kung napunduhon ang sinabi ng bagay na sa kadakol-dakol kan mga lalaki sa kinaban, namuya ka pa sa may agom. Di mo yan naisip. Di ba? Kaya, di kita ini dapat na pinagduduhagi, pinaghus, kundi dapat niya ito kitang mga parantabay, kahirakan ani, ipangadji na magkaigwa siya katiwasayan ng pag-iisip nan sa iyang pagkatawo mabago asin sa relasyon na yan maputol ang padago sa iyang relasyon kang senior citizen na ini na sa iyang namumuyahan. Inaaksipertang sala yan. Sala siya talaga. Pero sisay man kitang maghusga sa ginibo niyang iyan bako iyo. I'll give you an example mga kapingki. Narumduman nindo kan may sarong babae na darahon duman sampangan kan sa tuyang kagurangnan. Isurat mo indication na pig-istorya ko, totoo ini. Narumduman nindo kan igwa ki babayeng dinara duman sampangan kang kagurangnan ta ang mga pariseo. Sabi ninda, ini nga yang babayeng ini para kasala. Nagpapatubay o nagkukuhan nga ini sa iba-ibang agom para kasala nga ini. Nadakop nga yang nakikitubay sa bako niyang agom. Susog nga sa batas niya to, ini nga pigaga po hanggan sa magadan. Giga po ini hanggan sa magadan. Ano nga yung masasabi mo digdi? Sabi kan mga sunggudero na mga parisiyo. Ano ang simbagkan sa tuyang kagurangnan? Sisay man nga sa endong deng kasalan, iyong inot na gumapo sa babayeng yan hanggan siya magadan. Nata duman tabi Ate Casey, may gumina po duman. Demang gumina po. Tapuro sinda para kasala. Ano ang sabi kan kagurang nanta? Ika nga est maradong igdimis. Ano yung ginima mong sarawayon ka? O ika nga niya, umali ka na. Lumakaw ka na. Asin bagod mo sa diri mo, naday ka na magkasala sa giraray. Magayunom baga na. Magayunom baga, ano? Magayunom baga. Tinatawanan mga tugang nin buhay na bagon sisay man na para kasala sa kinaban. Di ba? Oh. Kundi magdagog na lang kamo sa Sabado tabi Buda Domingo. Doon kay Monsignor. Seto, Monsignor Nuwi. Mas matibay si Monsignor Nuwi. Kundi naman kamo sa programang ano ito? So, Sabado baga? O Biyernes? Ano ito? Lakaw, maghiras. Yan. Di ba? Sabi yun, ang sisay man na para kasala, tinatawanan ng panibagong buhay. Sisay man kitang maghusga sa tawong yan. Oha! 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 Gari may lucid interval adi. Sisay, ako o ika? Ika. Nata na naman. Bago-bagoan. Minsan, niya naman, kasi naman si Monsignor. Lucid interval. Latasun pa kang salbatana ka na. Hindi sa'yo mo. Orasyon mga tugang sa mga babayeng namumuya sa mayagom o mga babayeng mahamutunonon, mga magayon-gayon, ang ibang babae man maitom-itom, mga mabuhokon, ang ibang ani haralip-oton. Ang iba man talaga mga ngalason kung nata sa sendang itsura na in love ng gad sa may mga agom.
Ang garo na iling kong sitwasyon namumuya talaga sinda kung sinda mga tugang namumuya sa mga lalaking mga makwartahon o kung bako man ang sindang bulsa mga maibugon o kung bako man mga tugang talagang namumuya ta sinda mga pugion. Di man kita man kahusga sa mga babaying inita talagang namumuyaman maski day mo sinatawang kikwarta talagang mamumuya sa imo tay ka ngaya marayon. Ika ngaya mabuot nonon buda ngaya pagkairi bata ka ngaya ako maugmahon anyway ngaya kitaman sa nang duwangon yan asin ngaya sa masunod pang mga aldaw. Day ngaya magkaditan sa imong agom taday mo day ko man ikaagawon. Ang siring na mga dialogue nin mga babaye day ka daw kan mamo yan na anyway ansay nang kagustuhan paminsan-minsan man sana. Day ka man agawon sa agomo kaya mga tugang sinda po namumuyahan man kan mga tao na mga lalaki man na may pagkapilyo. Ang mga lalaking mga pilyo maski mga maedado namin na arakion pa siring man mga tugang sinda baga namumuyahon man na magipag-oron sa mga aki pa. Maski sinda mga tugang mga maedad na ugurang-gurang na ang buhok haralip-oto na asin mga manipiso na. Ang buhok ninda mga haralip-oto na pati ang angog ninda mga mahiwas na ang buhok na mga maitom-itom at iba maputi-puti na. Namumuya pabaya sa mga daragay iyan mga tugang na namumuyaman sa inda. Inhuli na nga ni kansiring na bagay sa tuya tabi na higigon ang mga dapat nagibohon. Kung ining mga babaying ini namumuyahon sa may agum pabayaan mo sa natapag nadakop sinda sirto siguradong sinda tatamaan kan mga agum na mga maisugot. Pag nadakop ka sirto sigurado ng labod kampayo mo grabe siring man mga tugang ang buhok mo pwedeng magkataranggal sa gunot kan babayi na nagsiselos ng gad sa mga tao na mga muruyahon. Ikatabi na mga babayingon niya na balay mo mamuya ka man sa may agom. Pag namuya ka sa may agom day kasi na makiiwal sa tunay taini mo mga tugang pinmikang dadaugon. Las 4 na. Ay, alat ko na palaan. Salbatana, igo palang kita kiutang ano na yan. Day mo ko kisipig tataraman na. Ang mga helang ka ano yon. Asa kuya, ayaw man ang gano'n. Yan, aram mo yan. Sikretan yun. Pero na subayadan kaya niya. Bayad na? Bayad na da? Bayad na. Ano tayo tabi naman, Jerome? Jerome, tawan mo naman. Manggurap na yan nga da. Manggurap na yan. Ano na pangyayari ni... Manggurap na yan, Jerome. 100 plus man sana yan. Oo. Binayada na? Manggurap na? 120, 156? Pwede man. Manggura naman ang gaan. 126. Sige na. Okay, ada. Yugo-yugon mo. Iga palan ako yugo-yugon mo. May bata kan maray man. Anyway, tabi. Di pwede ba mag-clearing dyan ang barangay council? Yun na nga nang pigsasabi ta. Pa-shoutout po kay John Earl Aranya po, player ng Banyag, nagmamahal, Chaason. Good afternoon, Tabi Henry M. Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day magbabago, tanganing mag mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule, para sa load asin proteksyon kang atay, ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant yan, nagkakatabang kontra sa damage kang atay. Nagkakatabang manyang kontra mga tugang sa paghubag kaya. May bisyo manawara, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na ang Liver Aid Silimarin Capsule sabay natural daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa mababakal sa mga butika nationwide. Galing mo na yan, ano yan, Junior? So binasa ko, hali sa text kan sa tuyang para antabay. Tinix niya na sa papasaon ko. Salamat po. Mariga ito, premiuhan ko ini. Di maparam na kita, talas 4 na tabi. Anong gusto mong kanta ni? Casey, anong gusto mong kanta? Anong gusto mong kanta? Suratan daw tabi ta. So request ni Casey, baka may team song yan. Deka ki, namimiss ko niyang Casey napon. Ora. Okay. Anong kanta na paborito ka daw? Kanton ta daw so sa silong ni Kaka.
may taong nakadapa. Kaya pala nakadapa nang huhuli ng palaka. Saga na so topic ta na saga na balikan to ko sa aga ha. Sagan topic ta ang chismis daa, ang pagiging marites daa, nakakapatali asin may marhay na epekto sa lawas ng tao. Saga po yan, ha? Mga tugang tungkol sa mga marites. Salamat, Kanserong Pagantabay. Goodbye, mabuhay. An oras hatod sa Indocal o Tinlutin Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng